26. Goyang, goyang, goyang. Sana, kalau ada rame. Cak Ayu Fitri, Cak Ayu Fitri. Kira Cak Ayu Fitri yang tadi. Nah. Sudah. Apa kita nak ke pantai? Makan sini? Tapi kagek bae. Kan nak buka. Apa bawa ke rumah? Oh, bawa ke rumah. Sampai di sini. Yang itu, yang itu.